Wel, noswaith dda i chi, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dda i gael bod efo'n gilydd i addoli yr arglwydd ac i ddod o dan sŵn ei air a ni'n falch heno fod Gwyn wedi dod yn ôl ac fod yn ein harwain ni ac yn agor y gair i ni. Ni'n dymuno bendith Duw arnoch chi, Gwyn, ac i ni'n parhau weddio am gwydion sydd yn pregethu draw yng Nghaerfyrddin. Mae'r cyfrifiadau wedi bod ar y sgrin, jyst nodi ambell i beth i'n sylw ni. Mae yna gwrdd gweddi yma nos Fawrth yn yr adeilad am 7:45, ond dyna fe mewn gwirionedd o ran gweithgareddau arferol yr eglwys. Mae'r mini gwersyll yn digwydd yn y Bala, ni'n cofio am y rai fydd yn mynd i'r Bala. Ac mae yna hefyd ymgyrch gan y myfyrwyr yn y brifysgol yr wythnos yma, a mi eisiau ni gofio am y gwaith hwnnw. Wedyn casglu'r y mis yw i Lydia Adams allan yn Slovenia. Ni wedi wneud cais iddi anfon fideo bach efo rhyw adroddiad diweddariad, so gobeithio bydd hynny gyda ni i'w rhannu yn fuan. Ac yna cwbl o bethau pwysig i nodi. I ni wedi trefnu cyngerdd ar y 7 ar 20 yma yn yr adeilad. Mae yna daflenni yn y blaen. Mae yna fersiynau digidol os ych chi eisiau rannu nhw ar WhatsApp neu ebost hefyd. A bydde fe'n dda i wahodd pobl i ddod i wrando ar Mared yn chwarae delyn, ond hefyd yn cael rannu ychydig am ei ffydd hi. Ac yna ar y cyntaf o Fawrth, fyddwn ni yn cynnal oedfa yn y prynhawn yn Heol Don. Nes i ddim sôn bore yma, ond mae wedi bod ar y sgrin, a mae reit ar y sgrin y foment yma, fod y gwyliau capel yn mynd i fod ar ein gwarthaf cyn i ni droi rownd. Felly rowch os wedi ddim yn eich dyddiadur chi'n barod, nodwch yn awr wythnos gyntaf y gwyliau Pasg, a mae wastad yn uchafbwynt i'r flwyddyn i'r rheini ohono ni sydd yn mynychu. Felly, plis dewch os ych chi'n medru. Ac wythnos nesaf, os Duw a'i mynd, gwydion bydd yn arwain yn y bore, a ni'n falch iawn o groesawu Tristan Hallam yn ôl i gymryd oedfa yr hwyr. Wel, un peth ola i nodi eto yw os oes unrhyw blant angen mynd i'r tai bach yr ystod yr oedfa, os all y rhieni fynd gyda nhw, os gwelwch yn dda. Wel, gawn ni weddio a cyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O arglwydd ein Duw, ni yn diolch i ti. Dy fod ti yn dduw sydd mor raslon a thrigarwg. Arglwydd, fel glywon ni bore yma, ti yw y Duw sanctaidd, a does dim byd yn guddiedig o'th olwg di. Arglwydd, ti'n ein adnabod ni. Ti'n gwybod beth sydd yn ein meddyliau ni, yn ein calonau ni. Ti'n gwybod pob peth amdano ni, am ein bywydau ni. Ond Dad, ni'n diolch, bod ti'n gwybod hyn i gyd. Dy fod ti ddim wedi ein gadael ni heb obaith. Ond dy fod ti wedi trefnu ffordd i achub rai fel ni trwy dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti, o Dad, am dy gariad. Diolch fod na faddeuant. Diolch fod na heddwch. Diolch fod na drigaredd i'w gael i rai fel ni. Dad, ni'n dod felly ger dy frond i heno a arglwydd i ni am dyfolu di. Ni eisiau diolch i ti am dy holl ddaioni tuag ato ni. Ac arglwydd, ni'n dod ac yn gofyn am fwy. Arglwydd, gad ni brofi mwy. Mwy ohono ti, mwy o ddaioni di. Arglwydd, gad i ni dygaru di'n fwy. Dynabod di'n well. O arglwydd, gweithio. Gweithio yn ein calonau ni bob un, ac arglwydd nertha Gwyn nawr, wrth iddo fe agor y gair i ni. Da derbyn ni yn ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Gynnych ni gan ei emyn gyda'i gilydd. Yn y llyfr yma, emyn rhif 44.
fersiwn hyfryd nantlais o Salm 103. Ond y rhif yn y llyfr yw rhif 44, fy enaid bendithio yr arglwydd. Gadewch ni godi a chanu gyda'n gilydd. Ni wedi canu Salm 103 ac yn awr ni wedi ddarllen Salm 103. Salm 103, un o salmau Dafydd. Fy enaid, dwi ddim bob amser yn beth iach i siarad eich chi eich hun, ond mae e'n gallu bod yn beth llesol iawn weithiau. Weithiau mae angen i ni siarad yn un hunain, i annog yn hunain. Dyna'n union beth mae Dafydd yn gwneud fan hyn. Mae'n ni annog ei hun. Fy enaid, bendithio yr arglwydd. A'r cyfan sydd ynof, a'i enw sanctaidd. Fy enaid, mae'n dal i siarad efo ei hun. Fy enaid, bendithio yr arglwydd, a phaid ag anghofio ei holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll, ac yn fy nghyroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Mae'r arglwydd yn gweithredu cyfiawnder a barn i'r holl rai gorthrymedig. Dysgodd ei ffyrdd i Moses a'i weithredodd i blant Israel. Sut un yw yr arglwydd yma? Trigarog a graslon yw yr arglwydd. Araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Nid yw'n cyrraeddu'n ddiddiwedd, nac yn meithrin ei ddicter am byth.
Ni wnaethon ni yn ôl ein pechodau, ac ni thalodd i ni yn ôl ein camweddau. Oherwydd fel y mae'r nefoedd uwch ben y ddaear, y mae ei gariad ef dros y rhai sy'n ei ofni. Cyn belled y mae'r dwyrain o'r gorllewin, a pellhaodd ein pechodau oddi wrthym. Fel y mae tad yn tostyrio wrth ei blant, felly y tostyrio'r arglwydd wrth y rhai sy'n ei ofni. Oherwydd y mae ef yn gwybod ein deunydd, yn cofio mae llwch ydym. Y mae dyddiau dyn fel glas welltyn, y mae'n blodeuo fel blodeuo yn y maes, pan ar gwynt drosto fe ddiflanna, ac nid yw ei len i adnabod mwyach. Ond y mae ffyddlondeb yr arglwydd o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, at yr rhai sy'n ei ofni. A'i gyfiawnder i blant a'i plant, i'r rhai sydd yn cadw i gyfamod, yn cofio'r archmynion ac yn ufuddhau. Gysododd yr arglwydd ei orsedd yn y nefoedd, ac mae frenhiniaeth ef yn rheoli pob peth. Bendithiwch yr arglwydd ei angylion, a rai cedir yn sy'n gwneud i air, ac yn ufuddhau i weiriau. Bendithiwch yr arglwydd ei holl lioedd, a'i weision sy'n gwneud i ewyllus. Bendithiwch yr arglwydd ei holl weithredoedd, ym mhob man o dan ei lywodraeth. A dwi Dafydd ddim am gael ei adael mas na di. Fy enaid. Eto. Fy enaid. Os ydy'r rhain i gyd yn addoli Duw, os ydy'r rhain i gyd yn plygu mewn mawl a chlod, dyw Dafydd ddim eisiau cael ei adael mas. Fy enaid. Fy enaid. Bendithio yr arglwydd. Gadewch ni weddio gan ein gilydd. Dyn ni ddim am gael ein gadael mas chwaith o Dduw. Rydyn ni am ymuno â Dafydd, rydyn ni am ymuno ar angylion yn y nefoedd, rydyn ni am ymuno ar saint sydd eisoes wedi cyrraedd y nefoedd. Idd fawrhau ath addoli ath orchafu di. Fy enaid, bendithio yr arglwydd. Dyn ni ddim am anghofio doroddion da i gyd i ni. Roddion tymhorol, o ran nerth ac iechyd a bwyd a dillad, a theulu a chyfeillion. Diolch am y pethau hyn o ddydd i ddydd. Diolch am yr hael, diolch am y glaw. Diolch am dy holl ddaiori. A diolch am y bendithion ysbrydol sydd yn Iesu Grist. Ie, myddaiant pechodau. Cyn belled ac mae'r dwyrain o'r gorllewin, a pellhaodd ein pechodau oddi wrthym yn Iesu Grist. Glanhad, ie, calon newydd, bywyd newydd, bywyd helaethach, bywyd trygwyddol, bywyd yn ei holl gyflawnder yn Iesu Grist. Yr ysbryd glân o'n mewn. Ie, myddaiant ger dy fron di, ond wyt ti ddim wedi'n gadael ni fyna, wyt ti wedi anfon dy ysbryd i drigo o'n mewn ni, i'n dysgu, a'n goleuo, a'n harwain, a'n gwarchod, ac i'n dwyni maes o law i'th bresenoldeb di dy hun. O Dduw. O fy enaid, bendithio yr arglwydd.
ni'n diolch am yr iachadwriaeth gymaint sydd yn Iesu Grist. Ac yn sgil ein holl freintiau, a rhoddion da i gyd y ti wedi rhoi ni, wedi tywall arno ni. Ydyn ni yn gweddio nawr dros eraill. Ydyn ni'n gweddio dros y rhai sy'n mewn awdurdod. Ydyn ti wedi dweud wrthym ni yn dy air, dylen ni wneud hynny. Ac felly rydyn ni'n gweddio dros arweinwyr y gledydd. Meddwl am y sefyllfa yn Wcrain ac yn Iran a'r dwyrain canol. O Dduw, i ni'n cyflwyno arweinwyr y gwledydd i ti. I ni'n cyflwyno Vladimir Putin i ti. A Donald Trump. A Vladimir Zelensky. Mae'r rhain mewn gwirionedd yn dy law di. A wedi rhoi pob doethineb ac arweiniad iddynt. Wnaed i eu cadw nhw, eu hatal nhw, rhag gwneud yr hyn sy'n ddrwg yn dy olwg. A'r un peth yn ein glad yn hunain o ddiw. Yn meddwl am San Steffan a'r holl helyntion sydd wedi bod fyna dros yr wythnosau diwethaf yma. Ac yma yng Nghymru hefyd, gyda'r Llywodraeth a'r Senedd, i ni cyflwyno rhai sy'n mewn awdurdod i ti. I ni'n gallu gweld i gwendidau. Mae'n siŵr fod ti'n gweld y gwendidau hyn yn fwy o lawer. Cyfan allan ni'n gwneud i gweddio drostynt. Y byddi di yn ei cadw nhw rhag drwg ac yn ei cadw nhw rhag gwneud yr hyn sy'n ddrwg. I ni gweddio am arweinwyr sydd yn dybarchu di ac sydd yn ceisio mesur o gyfiawnder yn y ffordd maen nhw'n llywodraethu. I ni'n gweddio hefyd dros unigolion. Rhai ni'n nabod, rhai sydd yn mynd trwy amserau anodd am wahanol resymau. I ni cyflwyno rhaini i ti o Dduw. A wneud i fod gyda nhw i'w nerthu, a'i harwain, a'i cynnal, yng nghanol i sefyllfaoedd anodd a phoenus. I ni cyflwyno eglwys Iesu Grist i ti. Yr eglwys y mae ei hun wedi ei phrynu a'i waed ar Galfaria. Cofiad y bobl o Dduw. Cofiad y bobl ledled yn byd, yn ywedig yr rhai sy'n cael ei herlyd oherwydd ei ffydd. Cofiad y bobl yma yng Nghymru, yn yr eglwysi sydd wedi gwasgaru ar hyd y lled wlad. O't ti'n gweld ei hanghenion, o't ti'n gweld ei problemau, o't ti'n gweld ei gwendidau, a wneud i agosau at y bobl, a bywhau dy waith yng nghanol y blynyddoedd hyn. Ni'n gweddio heno yn tad, dros am ni yn hunain. Eto roedd ti'n hydnabod ni, yn gwybod am y pethau hynny sydd yn gwasgu arno. Ni'n gweddio y cawn ni ymuno ar angylion, ar saint yn y nefoedd, a saint yn y ddaear, a Dafydd. Ac y bydd y air yn dweud wrthyn ni ac yn hanner ni i ffendithio di. I ni gael anogaeth heno i ddweud fy enaid bendithio yr arglwydd. Bendithio yr arglwydd byth mwy. Lle yw'n gweddi? Roedd y fendith ar y rhai sy'n mynd i'r mini gwersyll i arwain ac fel plant yn o'r wrthnos yma. Bendithio nhw yno. A'r myfyrwyr, a'r hymgyrch nhw am yn Caerdydd a mannau eraill. Am weld llawer iawn mwy o bobl yn dod i fendithio yr arglwydd byth mwy.
lliw yn gweddi. Yn enw Iesu Grist yn gwaredwr. Amen. Fi gan nhw'n eto. 240. 240 yn y llyfr yma ne. Un nhw'n Morgan Rhys. Yn credu falle nhw'n ei gael ni un arall gan Morgan Rhys cyn diwedd. O gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint, cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwad, a chorff y farwolaeth sef pechod dan draed. 240 yn y llyfr, neu ar y sgrin. O gariad, Rydyn ni'n gofyn i chi, pa air fyddech chi yn ei gynnig fel gair sydd yn crynhoi holl neges y Beibl o'r dechrau i'r diwedd? Pa air fyddech chi yn i'w grymu tybed? Pa air sydd yn crynhoi holl neges y Beibl? Just un gair? Byddech chi yn gallu dweud, wel, Crist, ie, Duw, ie. Wi yn cofio blynyddoedd maith yn ôl, pan o'n i'n Gristion weddol ifanc, rhywun arall, oedd e hefyd yn Gristion yn dod lan atau ac yn dweud, Gwyn, wedi clywed, mae rhywun wedi ffindio, mae y gair sydd reit yng nghanol y Beibl, reit yng nghanol y Beibl, yw cariad. Ond yw hynny'n wych? Wel, ydy, mae'n wych, ynddo, mae'n wych.
Gret. Dim ond wedyn nath ddechrau gwawr hwnna. Pwy yn ei iawn bwyll, oedd hyn yn y dedau cyn bod cyfriwydiron ar gael, pwy yn ei iawn bwyll fod yn cyfri holl eiriau'r Beibl. Mae'n siŵr miliwn, falle miliynau ohonyn nhw. Ac wedyn gorfod mynd yn ôl a dechrau a ffindio pa air oedd reit yn y canol. Ac nid yn unig hynny, oedd y wawr yna hefyd, nawr te, cynnig mae Beibl Saesneg oedd e'n sôn amdano hwnna. Pa fersiwn o'r Beibl Saesneg, ynddo? A fod yr gair cariad ym mhob un o'r fersiynau. Ac beth am y Beibl Cymraeg? A fod a'r Beibl Ffrangeg, a'r Beibl Almaeneg, ac yn y blaen, Ac oedd y syniad yn dal i apelio adau, cariad yw'r gair sy'n, gair reit yn y canol. Ond po fwy o'n i'n meddwl, mae brwd frydedd wedi mynd yn trech na'r bachgen yma, dybu bach falle. Gai gynnig gair hollol wahanol. Gai gynnig y gair llwch. Llwch. Dust. Pam yn dewis hwnnw? Wel, mae'n mynd yn ôl at ddechrau'r Beibl, ynddo fe? Mynd yn ôl at y dechrau. Y creu. Y creu. Mae llwch yn elfen bwysig yn y creu. Eich chi'n cofio? Genesis 4:2 adnod 7. Yn y lluniodd yr arglwydd ddyn o lwch y tir, ac yn adlodd yn ei ffroenau anadl einioes, a daeth y dyn yn greadur byw. Lluniodd yr arglwydd ddyn o lwch y tir. Beth ydyn ni? Llwch. Mae hefyd yn wir, cofiwch, os ewch chi'n ôl i'r benod flaenorol, mae sôn, penod 1 ac adnod 27. Felly creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creodd ef, yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy, sydd yn ddiddorol ac yn bwysig yn ein dyddiau ni, ynddo? Ond yn ni wedi yn creu ar lun a delw Duw, ac mae'n rhyw anrhydedd, mae'n rhyw urddas yn perthyn i'r ddynoliaeth oherwydd hynny. Mae Glenis yng Nghymraeg wedi bod yn pwyso arna ers tro i gael siaced eiaf newydd, achos mae'r hen un yn dechrau treulio. A dwi'n yn gweld yn treulio o gwbl, ynddo? Ond yn diwedd wedi gorfod wynebu reality. Ac wedi prynu siaced newydd, hanner pris, bargain, ynddo? Ond dim ond ar y dod o gehadre, dyma fi'n sylwi ar gefn y siaced. Dwi'n yn glir iawn, mi falch o ddweud, ond mae'r brand ar y tu allan yn y cefn, ynddo? Ac mae'n dweud, animal. Ac mae'n rhy hwyr i fynd ag yn ôl i'r siop nawr, ynddo? Ond fi'n dweud, nid y nifael ydw i, na. Fi wedi yng rhai ar lun a delw Duw. Ac mae'n rhyw urddas, rhyw anrhydedd yn perthyn mi oherwydd hynny. Gallech chi fod yn hoff o anifeiliad ac yn y blaen, ond nid anifeiliad ydyn ni. Ydy wedi yn creu ar lun a delw Duw. Ond yr un pryd, ydy wedi yn creu o lwch y tir, o lwch y ddaear. Dyna'r ochr arall, ynddo? Mae'r ddau beth yn wir. Mae'n bwysig bod ni'n cofio. Mae llwch ydym mewn gwirionedd. Does gen i ddim lle i ymffrostio, nag oes?
Sgan ni ddim lle i frolio yn hunain. Sgan ni ddim lle i ddyrchafu yn hunain. Chi'n gweld pobl bwysig y byd yma, y gwleidyddion, se'r byd chwaraeon, neu y byd canu, neu y byd actio. Chi'n gweld nhw ar y carped coch ac yn y blaen, yn ei gwisgoedd crand a rhwysgrawd. Llwch ydyn nhw. Llwch ydyn nhw. Fel llwch ydyn ni. Dwi'n yn siŵr ble fyddwch chi'n mynd yng Caerdydd i brynu dillad drud iawn iawn. Fi'n cofio dyddiau David Morgan a James Howells, mae'n rioed wedi prynu dim byd. Ond am o'n ni oedd nhw'n gwerthu dillad drudfawr. Ond ydych chi yn mynd ac yn prynu rhyw ffrog ddrud iawn iawn, rhyw siwt drud. Beth maen nhw'n wneud? Gorchuddio llwch maen nhw mewn gwirionedd, ynddo? Just gorchuddio llwch. O'r creu, mae'r creu yn dangos ein bod ni yn y bod yn llwch. Ac wedyn, nid just y creu, ond y cwymp hefyd, y cwymp. Be sy'n digwydd? Wedi'r cwymp, ych chi yn gwybod? Siŵr bod chi'n gyfarwydd ar geiriau. Yn Genesis penod 3, adnod 19. Trwy chwys dy wyneb y byddin bwyta bara. Mae hyn ar ôl i adda ac efo bechu yn erbyn Duw. Dyma Dduw yn dod atyn nhw ac yn cyhoeddi'r geiriau hyn. Trwy chwys dy wyneb y byddin bwyta bara. Hyd oni ddychwelu i'r pridd. Oherwydd ohono ydd gymerwyd, llwch wyt ti, ac i'r llwch y dychwelu. Mae llwch yn rhan o'r cwymp hefyd, ynddo? Mae'r cwymp yn dangos i ni beth yw pechadurusrwydd, pechod. Fod llwch pobl fel ni, chi a fi, a gallu troi yn erbyn yr un a'n creuodd ni. Mor rhyfygus, mor ddigwylydd, ynddo? Yw ein bod unrhyw un yn troi yn erbyn, yn gwrthryfela yn erbyn, yn gwrthod, yn anwybyddu y Duw a'n creuodd ni. Wedi gweld y sawl gwaith, ynddo? Wel, we should dweud yn Woolworths, ond yw'r rhai iau sydd yma ddim yn gwybod beth oedd Woolworths. Yn Poundland, fydden ni, rhyw siop fel ni. Mam a'i phlentyn, ynddo? A'r plentyn yng nghanol y siop yn strancio ac yn crio ac yn sgrechian ac yn gweiddi ac yn weithiau yn trio bwrw i fam drian, ynddo? Beth bynnag oedd yr achos. A mae'n rhywbeth anifyr am yr holl beth yn oes. Y fam oedd wedi rhoi bywyd i'r plentyn yma, ynddo? Oedd y fam wedi cario'r plentyn yma tu mewn iddi am 9 mis. Oedd y fam yma wedi bwydo'r plentyn a wedi newid wedi rhoi ei gysgu ac yn y blaen. A'r plentyn yn troi yn erbyn i fam am ryw reswm hollol ddibwys mewn gwirionedd, yn gyhoeddus yng nghanol y siop. Mae'n rhywbeth mor rhyfygus, mor ddigwylydd am y peth. Ac felly mae gyda ni hefyd, ynddo, gyda Duw. Duw a'n creuodd ni llwch ydym, dim ond llwch.
Pa mor rhyfygus yw fod llwch y ddeiar yn troi yn erbyn y creawdwr mawr ei hun. Ond mae'n wedd arall hefyd yn does fyna. Wel, ie. Yn y geiriau ddarllenos i, o Genesis pennod 3, pam i ni mynd yn ôl i'r llwch? Pam mae'r geiriau hynny'n cael ei dweud mewn angladd? Oherwydd mewn marwolaeth, dyna sydd yn digwydd. Mae'r corff yn cael ei osod mewn arch. Mae'r arch yn cael ei ollwng i'r pridd. Ymhen amser, mae'r corff yn dadfeilio ac yn troi yn llwch. Pam? Dyma gosb Duw oherwydd ein pechod. Chi'n gofio be werodd Duw y rhybydd wrth addo gefod yr ar? Yn y dydd y bwytai ohono, yn y dydd hwnnw y byddi'n marw. Cyflog pechod yw marwolaeth. Ac mae marwolaeth yn atgoffa ni am y cwymp, am wrthryfel ac anufuddod addo ac efo, a'n gwrthryfel a'n hanufuddod ni. I ni'n mynd yn ôl i'r llwch oherwydd y cwymp. Mae'n adrodydd pwynt. Y cadw. Y peth rhyfeddol yw fod Duw yn cofio llwch y llawr. Dwi ddim wedi rhoi testyn i chi naddo. Wel, mae'r testyn yn Salm 103 ac adnod 14. Oherwydd mae ef, sef Duw, yn gwybod ei deunydd, yn cofio mae llwch ydym. Ac mae'n ryfeddod fyna, does? Duw yn cofio mae llwch ydym. Ein gwrthryfel, ein hanufuddod, ein pechod yr isrwydd, ein hyflendid yn llygredigedd fewnol, yr holl bethau hyn, mae Duw yn cofio mae llwch ydym. Rhyfeddod y cofio. Be ganwn ni? O gariad, anfeidrol ei faint. Wel, byddwn yn gorfod bod yn gariad anfeidrol i gofio, i gadw llwch. Yn ei meddwl? Fod llwch mor anheilwng. Ni, chi, fi, yn cael y fath ffraint. Cael heddwch cydwybod. Mae modd i ni gael heddwch cydwybod. A'i chlirio trwy'r gwaed. A chorff y farwolaeth sy'n pechod dan drwy. Mae'r pethau hyn yn bosibl. Mae Duw yn ein cofio ni. Yn cofio mae llwch ydym. Ac yn i ras, yn ei gariad anfeidrol, yn trefnu ffordd o waredigaeth i ni. Ond mae'n rhywbeth arall fan hyn, yn does? Mae'n rhywbeth arall. Pwy mae Duw yn ei anfon i gadw llwch? Mae'n anfon ei fab ei hun. A beth sy'n digwydd? Mae fab ei hun yn cael corff. Corff o lwch. Fel chi a fi. Yr un oedd yn y gogoniant gyda Duw. Yr un oedd yn wir Dduw ers tragwyddoldeb. Yn cael corff o lwch mwyn marw dros lwch. Mwyn achub llwch.
Cofio pan anwyd yr wyrion yn y blaen, bydd y Glenys yn mynd lawr i helpu gyda'r babis bach trafferthus yma. A gadael fi ar ben fy hun, ynddo? A cyn i fi ddod yn ôl, byddwn ni'n sylwi wedi chydig bach o lwch wedi casglu fan hyn o fan John. Byddwn ni'n symud y llwch cyn i di gyrraedd, ynddo? A dy fi ffordd, da iawn yn symud y llwch. Byddwn ni'n mynd lan, Mae Eseia 45:10 yn dweud fod cenhedloedd y byd, holl cenhedloedd, fel man lwch y cloriannau yng ngolwg Duw. Just, mae'n cael gwared yn nhw. A peth mwy naturiol, a peth mwy hawdd i Dduw fod e cael gwared yn ni. Just yn hanwybyddu ni, anghofio amdano ni. Ond yn lle hynny, dyma fe'n anfon a'i fab a'i hun i gymryd corff o lwch mwyn yn cadw ni. Dyna ryfeddod, ynddo? Dyna ryfeddod. Nos Sul diwetha, a nos Iau, oedd Gwyn yn sôn am Emyn Ann Griffiths. Rhyfedd gan ynghylion. Rhyfeddod mawr yng ngolwg ffydd. Gweld rhoddwr bod, cynhaliwr helaeth, a rheolwr popeth sydd yn y preseb mewn cydachau. Just corff bach o lwch. Rhyfeddod. Mae'n rhyfeddod gan ynghylion, a di'n rhyfeddod gen i ni tybed. Ydyn ni'n rhyfeddu at ras Duw, at gariad anfeidrol Duw, fod Duw yn ein cofio ni, cofio mae llwch ydym, fod Duw yn ein cadw ni yn Iesu Grist. Mae'n y bedwerydd pwynt. Y cynnal. Hynny yw, Dyw ddim yn unig yn cadw ei bobl, yn ei hachub nhw, yn ei cymodi nhw a fe ei hun. Mae hefyd yn ei cynnal nhw bob dydd, bob cam o'r daith. A mi dyna beth yw gwir gyd-destun yr adnod yn Salm 103, ynddo? Oherwydd mae ef yn gwybod yn deunydd, yn cofio mae llwch ydym. Dafydd sydd yn siarad, un sy'n credu, ac mae'n sgwennu ar gyfer pobl Israel. Mae Duw yn gwybod ein deunydd ni, mae'n ein deall ni. Wel, wrth gwrs mae e, fe sydd wedi yn creu ni. Ac yn cofio mae llwch ydym. Does dim rhaid i ni ddigaloni felly. Does dim rhaid i ni roi goreddi. Does dim rhaid i ni leisu dwylo. Does dim rhaid i ni roi'r ffynydd yn y to. Mae Duw wedi ein hachub ni. A bydd Duw yn ein cynnal ni. O ddydd i ddydd. Mae'n cofio mae llwch ydym yng nghanol holl brofedigaethau bywyd. Mae Duw yn cofio mae llwch ydym. Fe sydd wedi ein creu ni, fel dwedais i. Ond ar ben hynny, wrth gwrs, pwy sydd ar ddyheulaw Duw yn awr? Yr arglwydd Iesu Grist, ynddo? Ac mae Duw yn gwybod. I'w fab ei hun brofi blinder, a syched, a siom ac yn y blaen. Mae'n gwybod y pethau hyn. Mae Iesu Grist yn gwybod y pethau o brofiad. Mae wedi bod trwydden nhw i gyd o'n blaen ni. Unigrwydd. Siom. Poen. Poen gorfforol, poen feddyliol.
gofid. Cael eich gadael lawr gan bobl eraill. Mae Iesu Grist wedi bod trwy'r pethau hyn I hun. Ac yn nawr mae Dyw yn cofio, mae llwch, dim ond llwch. Ni'n dioddol o feddwl, ein bod ni'n rhyw bobl arbennig, ynddo ni? Dim ond llwch ydym. Ac mae Dyw yn gwybod hynny. Ond eto I gyd yn ein cynnal ni, yn ein cario ni, yn gwneud yn siŵr ein bod ni'n cyrraedd pen draw y daith. Os ydy wedi yn cadw ni yn Iesu Grist, naeth o ddim ein gollwng ni hanner ffordd. Bydd pob un y bu Iesu Grist farw drostynt yn cyrraedd y nefoedd a phresenoldeb Iesu Grist ei hun. Pob un, bydd neb ar goll. Yn gwendid, a'n methiant, a'n diffyg, ein hyogrwydd, a'n hyflendid, yr holl rwystrau sydd ar y ffordd. Mae Dyw yn cofio, mae llwch ydym. Ac yn lle, cael gwared yn ni. Mae'n yn cynnal ni, ac yn trysori ni, ac yn gwneud yr hyn na allwn wneud dros o'n ni'n hunain, oherwydd dim ond llwch ydym. Ac wedyn I orffen. Y coroni. Rhyw ddydd, oni bai bod Iesu Grist yn dod yn ôl yn y cyfamser, rhyw ddydd bydd rhywun yn dweud y geiriau llwch i'r llwch, lludw i'r lludw, uwch ben eich corff marw chi. Ond nid yna'r diwedd i'r Cristion. Nid yna'r diwedd i'r Cristion. Mae yna rhywbeth gwefreiddiol o'i flaen. Geiriau Paul yn Cynta Corinthiaid, penod 15, adnod 42. Felly hefyd y bydd gyda golwg ar atgyfodiad y meirw. Hair mewn llygredigaeth. Wel ie, ein llwch ni wedi marw. Llwch yn cael ei osod, ein corff yn cael ei osod yn y bedd I ddadfeilio gyda'r amser, I droi yn ôl i'r llwch. Hair mewn llygredigaeth. Cyfodir mewn anllygredigaeth. Hair mewn gwaradwydd. Wel ie, dys yn byd lot gallu canmol am lwch nag oes. Hair mewn gwaradwydd. Cyfodir mewn gogoniant. Hair mewn gwendid. Mae hynny wir am lwch. Ystym nerth o gwybod mewn llwch. Dim yn gallu ateb yn ôl, dim yn gallu brwydro yn ôl. Llwch yw e. Hair mewn gwendid. Cyfodir mewn nerth. Yn gorff anianol yr hair ef. Yn gorff ysbrydol y cyfodir ef. Bydd gan bobl Iesu Grist gorff newydd. Corff gogoneddus. Corff a fydd yn ternasu gyda'n gwaredwr yn nef newydd a'r ddeiar newydd yn oesoedd. Adnod 53 yma yn Cynta Corinthiaid penod 15. Oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn, y llwch hwn, rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllygredigaeth, ac i'r marwol hwn wisgo anfarwoldeb. Fe gawn ni deyrnasu gyda Iesu Grist. Fe gawn ni wisgo coron
ar ein cyrff newydd fel petai yna. Ydych chi'n edrych ymlaen? Pan ych chi'n meddwl am eich corff yn awr, amdanoch chi eich hunain, eich chi'n ymwybodol o'ch gwendid, a'ch methiant, a'ch diffyg, ac fel ych chi'n mynd yn hen, fel ych chi'n mynd yn hun, ynddo? Eich chi'n dod yn fwy ymwybodol o'ch gwendid a'ch diffyg ac yn y blaen, ynddo? Ond i'r Cristion, mae'r gorau eto i ddod. Anllygredigaeth, anfarwoldeb, gogoniant, tenasu, coron. Ydych chi'n edrych ymlaen, a chi'n gwybod fel mae'r benod 15 yn gorffen, felly fy nghyfeillion annwyl, byddwch yn gadarn a diysgog, yn lle syddw mewn anobaith a digalondid ac yn y blaen, byddwch yn gadarn a diysgog yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd, gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Byd yw yn wneud yn siŵr o hynny. Dim ond llwch ydym. Dim ond llwch. Spurgeon yn cyfeirio mewn un man at rhyw hen ŵr yn gweddio yn y cwr gweddi ac yn dweud rhywbeth fel hyn yn Saesneg, O Lord, save thy dust. And save thy dust's dust. Hynny yw, ei blant. And save thy dust's dust. Ei wyrion. A pwynt Spurgeon, mor hawdd yw i ni fynd i ddefnyddio jargon crefyddol sydd yn y pen draw yn fwy doniol na buddiol, ynddo. Ond oedd gan y gŵr bwynt yn daeth. Oedd yn cydnabod gael bron Duw, mae dim ond llwch oedd e. Ac i fod mae'n siŵr yn hoff o'i blant, dim ond llwch oedd yn hw. Fel mae modd dyrchafu eich plant a'ch wyrion a'i troi nhw yn y lunod bron ynddo, i'w addoli. Mae'n digwydd o hyd ac o hyd. Dim ond llwch ydyn nhw. Ydyn ni'n deall hynny? Llwch ydym. Gweld rhai o'r hyn wedi gwisgo yn dwtiam, da iawn, dim byd yn bod ar hynny. Ond dan eich dillad, llwch ydych chi, llwch ydych. Sgyn ni ddim lle i ymffrostio, ddim lle i frolio yn hunain. Yn lle ni yw ymostwm. Ymostwm ger bron y Duw a'n creuodd ni. Cyffesu ein pechod, cyffesu ein haiogrwydd, cyffesu ein hyflendid, cyffesu llygredigaeth ein calonau, cyffesu ein gwendid, cyffesu ein diffyg, cyffesu ein methiant. Llwch ydym, llwch. A os ych chi'n Gristion heno, os ych chi'n credu yn y Crist a wisgodd lwch, mwyn achub llwch mor anheilwng. Mae coron o'ch blaen. Mae anllygredigaeth o'ch blaen. Mae gogoniant tragwyddol o'ch blaen. Nid llwch, ond llewyrch. Ac o feddwl am hyn, beth yw'ch ymateb chi, tybed? Beth yw'ch ymateb? Ydych chi'n rhyfeddu fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint? Os yn ôl Angriffis, os oedd yr yngylion yn rhyfeddu i weld mab Duw yn gwisgo llwch yn y preseb, ydych chi'n rhyfeddu gyda nhw? Beth yw can eich calon heno?
Diolch iddo. Diolch iddo. Diolch iddo. Byth am gofio llwch y llawr. Ai dyma gan eich calon? Os dyma gan eich calon heno, dyna fydd can eich galon yn oes oesoedd. Ym mhresenoldeb eich gwaredwr Iesu Grist. Diolch iddo. Diolch iddo. Diolch iddo. Byth, byth, byth am gofio llwch y llawr. Rhif yr emyn yn y llyfr yw 196. 196. Mae'n dechrau gyda'r geni, peroedd ganol sêr y bore a'r enedigaeth brenin ef. Ond mae Morgan Rhys yn mynd ymlaen. Os dim rhaid i mi ddweud, fe gawn ni godi a chanu gyda'n gilydd. 196 yn y llyfr. Diolch i ti, byth am gofio llwch y llawr. Amen.